Itu nan papandenye, Pak Wo. Ibaratnyo rumah-rumah nan usang kalau masin, indak ka talawan bagai, dek damen Tanah Abang, jo Pak Haji Maliputi. Oh. Oh. Dadal. Ah, jan mangaku juo Dadal pujangga cinta. Kenapa? Jauahkanlah Dadal dek Bapak Dede. Suhu masih. Bapak Dede ko nan pujangga cinta ko. Dadal. Ah, tantulah iyo, Kimel kan ndak tahu Bapak Dede ko guru awak. Ndak ka mungkin pulo awak malawan ka guru. Lanjut.